So, mao ni style sa paglaba nga ri sa probinsya. So medyo hinay na ang tubig karon, dili sama sa una nga kusog ang tubig. So karon mao na lang manggajud ni ang tubig sa among probinsya. So mao na ang brother, mao na ang mother. Oh, tapos sila mga bata tabang og laba sa ilang nanay. Oh, arang kahapi sa una kusog nin tubig ka Murag nagkadugay ang panahon, nagkahubas na yung taon ang tubig. Kay maski bermans na wa man gyapon mo kusog ang kuan tubig. Ang brother guys, kay nagminjo man siya guys. Si Hinoy tiglaba guys. Kay ang ijang asawa tuwa nagbantay sa bata. So si Zanay tiglaba. Oh. So mao ni madyo gadyoy kay tipid pud sa tubig ag ngaris probinsya og maglaba kay mo laos lang in taon guys ang tubig. Oh, di ba? Tapos napoy nagduwa sa imabaw guys, perting hugawan nagtubig guys. Ay lagi dia.